Ah? Samaka lakkekku sama beneku. Ada juga di sini kelimpaukku, ada juga kelimpakku. Ini melo makkelo-kelo engka kira jolo cedde-cedde. Ada bawa sitetti bawa. Ha? Elona anu, mappoji paddokko semme, guys. Lirikna massilappe kenapa? Iya, liriknya apa silappe kelepolo, kelepolo. Maka salape kan lepo ke, anu, massalape, maka salape kan lepo pella. Ero mararang, mararang gitu, mararang. Cu. Judul lagu Mappoji Paddokko Semme. Liriknya massalape kan lepo. Ero mappoji paddokko semme liriknya, makkado anu, makkado mal kan lepo hellai. Semua warna. Tadi satu. Engka maka tempat biasa yang terjadi. Ah, kayak, ayo, maka VC murani ko. Mako makkonre wakkama, idi melo. Ai. Ayo, melo. Siaka ada melo maka sibaka canrikku. Ya, kemana ro di rumahku? Kan di rumahku itu rumahmu juga, yang penting itu mubalu, mubalu, mapeddi tongko tu. Pakessingi teppunna massalape kenna lepo pella. Makkasulape engka lepo pella, marungu. Mai buka konten. Jalangkote na konten. De gagai. Jana wita. Ulu tu. Resi. Ya. Astagfirullah. Inilah kelucuan. Astagfirullah. Jadi, itulah kelucuannya nih temanku, guys. Ero video malah akibat la Kevin, de bandar mau tamat Kevin. Ai, de. Arwah bicara bebek, Kak. Marengkalinga gaji anrimu? Ndak. Ndak. Putih semula jaji di. Iya. Masih. Anu, tipe si kawan retang. Jadi pokoknya ini teman-teman, lucu sekali nih temanku ini. Hei, aku teme ko ngerangi aja ko suina. Siapa tahu ada yang mau kenalan sama ini temanku ini ya. Lucu sekali orangnya. Pokoknya kalau pusing-pusing sedikit jadi baru bertemu sama ini temanku ini, wah, hilang pusing ta.